Ndinyuka ihlombe ndaboma ndinganyola nabanini. Konini buya nayo into ngenyaniso. Ha. Hayi. Hayi, manje namna lithafa. Makuyiwe noba kuyiwe ndawo. Kodwa hayi. Hayi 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 hayi. Iyala la ntombazana nam ndiyavuma ndithi ha. Akho nto inokwenzeka ungafuni abantombazana ndini. Uthe nto ngenyaniso. Hayi. Nangoku uzawubona iza kubhinqa ngayo loo Blesbok. Andikhethela noba indawo nifundini. Mfondini zikhawuleze iintsuku ziqengqeleke kangangento yoba ndiqonda uba mandithuthe ndenyuke yonke into ndiyenzile akho nto ndingayenzanga endiyaziyo zonke into zilungile qha ilanga. Hayi intlonta ayilo langa yenye into le andihamba awuze kuzingeleke njani ndilibene nomnqwazi lo phela apha ilanga liyawubetha kodwa lifani walibethe enqayini boni ahanda. Mfondini xa uhamba okwesibini uba nayo laa nto ingumvandedwa uba yazi uba lo mphanga awuzuphinda kodwa la madoda ndiyakunto wathembi. Yabona kudala ndizisokola izinto kodwa akhange ndisokole ukuzingela ngathi kulolu hlobo. Yho, hayi bendihamba ngamadolo mani. Andenelanga nje wathemba ndiyayazi uba ingomadoda abhala acima uba ayikhombile indlela asoze aphinda ajike kwawude kuzingeleke. Heyi fo nento ehlileyo kulo mgqibelo uphelayo kwabe kunyanzelekile into yoba fani uba ndiyazingela ungabinani ndifike isilawu sikadyakalashe sibethwa ngenduku qonde kakuhle uba mandilole iimela zam ngokungazi kodwa ndiqomba ilanga lona lizawutshisa. Ivo ndilungise zonke iinto zam mani zibe bucala ndiqonde kakuhle uba kwatsha kuyasa emnyango. Kusasa fo ndilide litshona ndibe ndiqoma lakuphuma kwakusasa.